Malu será episódio da lei da né e tá refleto itu ang quando ba Semana Santa. Itu hotu atene kata que ita sempre ia semana ba semana, mas biha semana ida nebe ita bolu naran especial Semana Santa. Ita bolu naran Semana Santa também ita atene kata momento ida ne momento nebe maka importante tebes. Momento santo, tempo santo, nebe nai maroma, tempo ne nain, ema ne nain, mate fakar ne ran, ia cruz, atu bele lore itaba, fim maroma ne nian, obra salvação ne nian, lore ema hotu ba salvação. Então, Semana Santa, ita entende ho loron hira tutu irmalo. Ida ita dehan kata, atu hatene kata ita tamo na Semana Santa, ita ramata tempo quaresma ho domingo ramos. E domingo ramos né ita atene kata liturgia domingo ninian, domingo ramos ninian faz parte da rua. Iha parte ida né be ita dehan kata que ema hotu hak solok sim Jesus Cristo tama iha Jerusalém. Mas be parte selo que da né be mas apresenta que a segunda parte. Jesus Cristo é mais recusa Laos tamba buat seluk rumah, mai be tamba ita dehan katakan ema ne neo nem na laran takametin la pronta to simu fila fale maromak iha ni moris. Tamba ne segunda parte ne começa a clacar nona parte da paixão de Jesus Cristo ninian. Então, iha domingo ramos ne be maka apresenta na parte rua na parte glória, parte solo ko parte terus ninian. Ini hatu kata ita ramata na tempo quaresma ita tamo na ba Semana Santa. E a Semana Santa iha neba ita conhece naran ida nebe bye bolu naran trido pascal. Trido ne kata loron tolo festa Páscoa nenian. Então loron tolo ne maka sexta-feira santa, sábado santo, sábado aleluia, ho domingo ressurreição. Mai be ita to tama iha loron tolu Páscoa niane ita hahu ho loron selu kida nebe ita bolu naran quinta-feira santa. Malu sera quinta-feira santa ne ita dehan katak loron introdução nian loron hahu det loron nebe ita recorda fila fale ita memoriza fila fale hanu in fila fale loron importante Jesus Cristo halo despedida honi escolante sira. Ni han hamuto honi escolante sira. We hire Jesus han hamuto honi escolante sira, buat ruang Jesus halo hela. Fase escolante sira ni ain, sinal haraikan, sinal obediência total. E segundo, hari hela, sacramento Eucaristia. Ida nemak buat nabe, ita bele hare, iha introdução, molo kato tama batrido pascal. Hahalo ko rua nebe maka Jesus Cristo rai hela ba escolante sira e quinta-feira santa makane ida Jesus faz escolante sira ni ain. We hira Jesus faz escolante sira ni ain. Toi ha Simão Pedro dehan saída. Mestre, ita ne haunia mestre, ita haunia nai. Ita to faz haunia ain. La bele. Então Jesus dehan se ola corri faz haunia ain. Ne katak ola corri sai haunia escolante. Andai kuzumai Simão Pedro recolhiança narnar no itoan. E de nais nessa itala fase hauni ainda mas be fase hauni oin hauni ulun hotu da laida. Jesus dehan lae. Alos fase hotu lae. Be ema imi balu mosti hona mas be laos hotu mos lae. Balu sidak mosta mane ha fase det imi ne ain. Idane atu dehan kata que Jesus Cristo hatudu bane escolante sira kata balu mo so selaran toi heliur. Mas be balu mas que hamuto hela honia, mas be sira ne laran la hamuto com Jesus. E daí Jesus começa só Elia quando ba Judas Iscariotes. E daí hodi hanori bani escolante sira katag escolante sira precisa harai kamba malo, precisa perdoar malo, precisa tulun malo, precisa lori malo ba conversar lolos. E man be moris anesse Jesus Cristo ne escolante precisa moço se liur mosto e halaran. Kata que neon holaran na coloque ba malo, iha domi ba malo, hanu imbuat me makadiak ba malo. Hafo imbuat seluk Eucaristia. Jesus halo Eucaristia ho de rahela ba escolante sira. Eucaristia ita dehan kata ne Jesus ne presença real. Jesus atu dehan ba ne escolante sira kata haula husik imi.
nebe hau hamutu ko imi nu dari mini mestre nu dari mini nain mai be hau si hela ho imi bana fatin idane Jesus halo tamba sela escolante sir la dum compreende hanu in kata nia laos maromak oan então o hira nia mate nia rai hela buat nebe importante li hodi de kata hau la mate hau modus bana fatin hau la sai husim nia let hau hela hamutu na fatin ho imi nebe dalaida imi hamutu ko hamutu na fatin ho hau bana fatin e dalaida hau hamutu ko imi e hau hamutu ko imi bana fatin tamaluk sira nebe buat ruane sinal buat ruane maka faseain sinal perdão sinal harai kamba malo e nunemos eucaristia sinal foamba malo Jesus fonian ban escolante sira atu escolante sira mos aprende o insamak sira bele foamba malo tamaluk sira o hira ita tama semana santa ita hanui queres katak semana santa liu quinta-feira santa ne fo hanui queres maita Eucaristia hotutu ni hun makneba. Ia quinta-feira santa, maka Jesus hari hela missa, o de husi que la bascolante ser tohin loron, ita continue a missa, tamba ia quinta-feira santa. Sexta-feira santa, ita tene kataka loron nebe maka ita hotu hateke ba Jesus ni cruz. Fati nebe Jesus Cristo terus no mata ia neba. Então loron sexta-feira santa tadi yang kata keloro nebe strani hototo yang mundo tomak hosi parte ida tuir mundo nia compreensão tuir matan mundo nia hare kata ia sexta-feira santa ne maromak mate maromak lakon Jesus mate hoto triste hoto laran susar mai be mate de sexta-feira santa ne laos mate de nebel hatudu lakon mai be de nei tadi yang kata matenek maromak nian haturu liho Jesus Cristo ninia mate he cruz nebe mate he cruz haturu katak maromak bototu nian nain Jesus Cristo maromak nia oan mai ha mundo mai ho objetivo ida nia laos mai atu hateka rai laos mai atu hare rai mai be nia mai atu hasorumal ho nia oan sira mai atu dehamani oan sira katak imi hotu hau nia oan Então Jesus Cristo nebe mai tama ihem nelet tamba ema salanain sira ema ninia salan sira halo ikus mai diabo tama hode takanete que ema nelaran ema la simu maromak ne presença ihem ne moris tama ne Jesus Cristo mate de ne primeiro atudu kata Jesus Cristo maromak nebe haraikan mai bini haraikan atu foto ema ne dignidade atu ema la bele lakon maromak ninia prêmio la lehan ninian mas pelo contrário Jesus Cristo mate atu bele famores ba ema hototo e tu irmã eta dehan katakan além de sexta-feira santa Jesus Cristo ninia loron mate ninian ita la para ihane ita hakat liu ba loron seluk sábado santo ou sábado aleluia ia sábado ita dehan katak sábado da der sane ema hotono nok tamba ia sexta-feira santa, ia celebração do cutolo locrai, ema hotuba adora cruz santa, cruz nebe maka mamuk ona. E ia fale sábado, ema hotu nonok tamba Jesus Cristo nis isin hakoi hela ia ratelaran, e ema la compreende botida kona bane, mai be ema esperança, katak maromak se hatudu ninia glória. Então ia sábado kala ita dihan katak Páscoa kalang. Iha nebane Jesus Cristo Morisias. Jesus Cristo Morisias ne ida ne kume ne centro ne ida parte da asli ita ne fier ne makane. Afinal maromak la mate ida. Sexta-feira santa la os para iha neba. Mai be sexta-feira santa de parte que koano ida. Processo parte ida be maromak mate atu lori salvação ba ema. Mai be maromak la mate ida. Maromak depois de sexta-feira santa hakat ba sábado. Cristo Morisias. Nebe ia sexta-feira santa, ema triste, mas bem sábado, ema hotu fotine um balalehan agradece para maromak, tam maromak filho Morisias hosi mate. Maluk sira nebe sábado kalan ho domingo ressurreição, ida ne loron nebe ita nine fé nine abut makaneba. Cristo Morisias. Então ita hotu hanan hok solo. Aleluia, aleluia, Cristo Morisias.